Salam, selamat hari Minggu ma di tasaluhna. Anggiak ma dame nasihat tuhatai, namian di rohat taganup. Dinalau memuji pasangapod de batahita di parminggota di Arianon. Atong adorong sotapuka parminggota jumoloma tabuat tiki satokin asa marhahohomam mahita. Amin. Tapukama parminggota, tapuji Tuhata marhite edeta sian buku ede nomor 10 ayat 1.4 Raja na tumimbul. Di bagasan gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni ton di perbadia, nama nopa langit dohot tanoon. Amen. Isedo na jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala isedo na humjongjong sugod, dia jongjongan ni habadiaon nai halak pertangan na lidang dohot na ias roha. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Amanami saliling nililing na. Asini rohamdo na mga ramoti hami. Siyan nasay laon rasi rasan waing. Jala asini rohamdo na mga lehon barita na ulii. Gabi hanguluan nami. Saya si maroham. Say buhay marohan nami, jalalehon to dim na badiay,
asa huatu sihami sude panugunogum dohot pabahenamu nabalgai. Payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lam ibaru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahamu. Tapi gema ede puji-pujian, sian kur ina para hari Kamis.
Paret dehta sian buku ede nomor 10 tolu et sada do tolu datama ende honoko. Hatani itu hatta songon epistel dihita di minggu pa 22 hon dung Trinitatis imana tarsurat di sada Johannes biduopat mamuka sian ayat pitu sahro di ayat 12 songon nasomal tajahama marsori sorin di ayat pa 12 hon rapita majahasa songonoma didok. Hamu aka haholongan, masih haholongan mahita. Aisian debatado haholongoni, jala ganup namar holong niroha. Ima nong tubuh siat debata, jala ditadado debata. Sianodo gabe patar holong ni roha ni debata natuhita. Sian naung sinurunai anak na nasa sadai tu portibion. Asa mangolu hita marhite hite ibana. Hamu aka haholongan, anggos songoni, holong ni rohani debata dihita, tama manak kita masih haholongan, rapita majaha. Dangdung adong halak namarnida debata, molo masih haholonga kita, miyamma debata di bagasan hita, jala tipak ma holong ni rohanai di bagasan hita. Ima sahatna,
Martua do akan namanangihon hatani debata naupiopsa jala namangulahosa. Amin. Tabi kema di puji-pujian sian kur punguan ina Naomi. Maredehita sian bukuede nomor 170 sadayat sadado 2 tadai ma'au. Suka bima do
damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Tabuak mati kisatokin asa tarimang rimangi aka pambahenata dohot palulauta siganupari na so dialomor rohani akadongata tarlumobi tuhata. Atong sian serep dot uduk ni roha beta mahita rotu adupan ni bata lau mangido asesani dosata. Ale amanami jala debata nami na di benua ginjang. Pargogo naso hatu dosan. Pardenggan basa doho. Jala rodi saleling nileling na do asini roham. Sai marpamuati maroham di hajaton nami. Jala sai unang beingot akka dosa nami. Ay jod dohami mardosa maradopoko. Jala jod do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalau sion nami. Unang alang asini roham, sayurupi mahami, o ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin, baga-bagani debata taringot Tuhan sesani dosata, songon sitong na mangulu ahu ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodorohaku mida hamatean ni parjahat. Na lomodorohaku mida hamumulakna. Asa mangulu ibana. Asa ngapon ma di debata na digijang. Amin. Tapi gema ede puji-pujian sian kur paduan suara narwastu.
Marede hita sian buku ede nomor 176 ayat sada 2 dot ayat 4 namukap do surgo. Surgo di Hatani itu hatta songon dalan ngolunai baru dihita di mingguon di mana tarsurat di ulaun ni apostel bidu 10 sada ayat 10 pitu dohot 10 walu songonoma didok atong tung margogo maahu mangabat debata anggodos dope hape silua na binasa basaon ni debata tunasida. Songon natuhita akan gabe porsea di Tuhan Yesus Kristus dung dibege nasida hatai hohombema gabe dipuji ma debata akanin nama asa dohot dohape tuhala si pelebegu dilehod debata hamu baon ni roha asa mangolu ima sahatna atong rak mangidogogo mahita sian tuhata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaw na hobar tuhatami amen. Maredehita sian bukwede nomor 510 sia ayat sada dot ayat 4 Tarbigedo Panjo. Pancioni Kristus terus ditaruh bataki isena sumeaon hosa isena
Elena Hosana di debata. Tahatidakon maha porsiaotai songon na hinatidakon ni dongata saha porsion di portibion rap madok mahita ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan nama no palangit dohotano ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian si Anton di Borbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, nama naun na bernit, di panguman ni Silatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinor silang. Jala tua tuban watoru dung ditanom, namula mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo. Lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargugu na sohatudusani. Di sima ibana pay mamula sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Ahu porsea ditondi parbadia, jala adong sada hurian abadia, huria hatopan halak Kristen akan abadia, dohot diasesani dosa, dohot dihatain namandok, mulak mangulu dos sogot daging nihalak naong mate, dohot dianguluan na sora suda. Amin. Udul mahamu. Tapi gema ede puji-pujian sian vokal grup ni Iana Kota PP GKP Pamen.
Tapi gimana tik-tik namasa dihita di mingguan. Mari dema sian punguan ama.
Salom madihita saluhut na amanginang. Tatangihon ma titing na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa mingguan. Naparjulo berita habut ni Roha. Na di hari Senin tanggal 10 November 2025 nunga marujungolu amata Penatua Emeritus Mertua Lubat Tobing STH na hinabaluhon ni Inata Ida Eva Boru Tabunan tutup usia 72 tahun na maringanan di Jalan Tombak, Kelurahan Sidorejo Hilir, Kecamatan Medan Tembung, masuk sektor Sada. Sai di lewat tuhata magogo jala di lewat tuhata pengapulion tu keluarga ni Nasida. Napaduahon anak nasorang na di hari Sabtu tanggal 1 November 2025 di basa-basa tuhata do sadadak danak bawa di keluarga ni Amata Sabar P. Sianturi dohot Inata Jessica Kristiani Boru Napitupulu na maringanan di Komplek JCT Metropolis Onom nomor 75 Johor masuk sektor 12 hipasdo danaki dohot natorasna napatuluhon kebaktian rumah tangga terakhir di tahun 2025 di hari Rabu tanggal 10 November 2025 di Patupa Huriata do pertangyangan sektor Naparpudi manang na terakhir di tahun 2025 na maringanan di gereja tahun masuk pukul 10 30 WIB manang satonga walu borngin di Bangido tuhita ruas ni Huriata sian sektor Sada sahat sektor 10 tolu asa rapria mahita madohoti pertangyangan ni Mardo mutusi di sude aka punguan nadong di Huriata punguan pertangyangan asa masot majohita di ulaun pertangyangan saat muse tu tahun baru di 2026 tapatu pama muse pertangyangan di sektor-sektor napaupaton akhir tahun gereja di hari Minggu tanggal 23 Oktober tanggal 23 November 2025 ima minggu akhir tahun parhuriaon manang akhir tahun gereja merdomutusi tapatu pado parmingguon parningotan ni akadongata sahuria naung parjolo moding di bagasan satau bolonon na mangihut na palimahon persembahan bunga altar na patupahon bunga altar di Mingguta Sadarion ima sian Samuel Hasudungon Hutagalung ruas ni Huriata sian sektor 12 maula tema dinasida ditabay tuhata ma akarajiki dinasida na paunopon berita parepengon ni Huriata songon na somal di Patupa Huriata do berita parepengon ima na di parade di jolo ni gereja di atas meja asabui mahita mangida berita ni parepengota di bagasan saminggon napapituhon manang naparpudi na bertugas makubasi manang majakon haroro ni parmingguta di tanggal 23 November 2025 di parmingguon manogot sian sektor 12 dohot na posobulong ni Huriata di parmingguon arian sian sektor 10 tolu dohot na posobulong ni Huriata di parmingguon botari sian sektor Sada dohot na posobulong ni Huriata di parmingguon borngin sian sektor 2 dohot na posobulong ni Huriata songonima titing na masa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan sa mingguon dinalahu para di rohata hita manangihon hata ni tuhata maredema hita.
Mauliate mariho ali jauh bata di sebuah nami di jujum Tuhami asarohami Tuhan beribadah di Siangon di bagasan holong nasyako atau ngali Tuhan Roma hutu tonga-tongani pungan nami pasu-pasu mahami ali Tuhan asabui toktong sadar rohanami lamat jaloho marhiti-hiti hatam nanaik sitangi onon nami pasu-pasu ma nang roha pikiran nami gebitano nanapu lau hatubuan ni hatam nanaik sibigon nami di Siangon atong damini debatana sumurung sian saluhut roha imana maramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhane. Amin. Salam di tasude. Ala naong jab sabolasi dunang lewat. Eson nagal-galita. Salam di tasude. Doa aku semangat do. Mulai ate berita nauli di hita di bagasa sedarion ima nani enecian hukum maleaki bidu sada mamukasian ayat sada satu ayat ono maleaki sada ayat sada satu ayat ono ujama di hita tapi yuti hukma Umma hata luba-luba ni Jehovah tu Israel marhite sian pamangan ni si Maleaki. Nunga huhalongi hamu ina Jehovah alai di lukamudo marhite ite aha hami di haulongi ho. Dasi Esau do nian hahani si Jakob nina Jehovah. Tapi si Jakob do ubain asudungan ni rohaku. Alai anggo si Esau uhagigihon jala ubain akadulukna gabi halongonan. Jala partalianna nunga upasahat tu atuasu akan di parhorsihan. Tuksura donon ni Edom nunganian tertaba kami alai marhubas mahami
mangulahi paulihon akka turanggong songnoddo hatani Jehovah Sebaot. Nasida paulihon aumuse mangaloha. Gabi guaron ni hala nasida luat ni ajahaton. Jala bangso Panginoon ni rimas ni Jehovah saliling ni lilingna. Ikon sanga idaon ni matamuna ma i gabe dohono muna ma tibullo Jehovah sugut salpu sian parbalohan ni Israel. Ikon pasangapun ni anak ma au amanat jala anak somang tuanna molo ama au dia do asangapoku molo tuan au dia do biar mida au songonoddo hatani Jehovah Sebaot Tuhamu malim akana palea guaro ape lem didok hamudo marhiti-hiti aha upalea hami guarmi ola nima sakna amokan ay naulungan di bagasan Yesus sautik mungkin ngagudang lasumanada hami pendeta Tegalung onom tau mau melayani di son jalawilala 20 tahun lu widak ya biau son dung kereju di tempat nasing jadi masih huli batongoro turiat to lima sautik perkenanan atan di debatan keningan tuhita boyo pa to rak sautik yang latar belakang ne trupukon Sagutun lekot jahaut terus yang ayat cara satu ayat terakhir. Ayat cara satu ayat 14. Baru kita tusi. Ada tujuan ni maliaka. Nah perjulu tujuan na si maliaki naik papataron holong ni debata tuhala Israel. Nah kedua hon paru kilon nania ini hala Israel mabaen hala Israel bertanya-tanya. Suku-sukuna songo dia maho makaulong yami. Ay menderita rohami tarsong ni marapani. Ay menderita rohami. Songo dia maho makaulong yami. Na dua umma molota jahasude. Dunganong ungkapan na songo ni siang hal Israel di palelia du di bata. Beladak tanggung. Di palelia di bata. Arong madi pilihon pilihan aturan rotina so camar gabi rotina camar ba macam ma di bae pale di bata ala dihilala nasida tung macai daudu di bata dang dihawolongi ala Israel memang kamu kena naulungan urang dua perasaan songonon sekita kadang-kadang walau ngadong pergumulan ini di bagasan rohata, walau do ita mak pikir di dia do di bata, walau ita mak dok songan ini, walau sui ai holong doran di bata, di hita, walau ita manukut songan ini, walau ngadong macayacit tailala pergumulan. Jadi yang kosongan au mak dokon, dang bui tapatok, ya. Dan bui tapatok holong ni debata tu hita ikut songonom ma holong ni debata tu hita. Tidak bisa. Artinya kasih Tuhan itu tidak dibatasi dengan pemikiran kita. Kasih Tuhan itu tidak dikotak-kotakkan kepada keinginan kita. Nek songonom manian anakku, nek songonom manian on, nek songonom manian on. Ibatu pa debata manian on. Gak bisa kita maksa. Tapi apakah gara-gara itu kita mengatakan tak kolong rohan di bata tuita. Atar sonom ma
hatorangan nautiku bain. Dua anakku, saya ada takang. Dohonokku dua anakku na takangon. Haholong aku dua anakku na takangon. Dua neko ku haolongi. Wahaolongi dua takangon, alai do merite-hite arsak niroha. Bila lagu dua arsak nirohan di batata bain. Tonggo di haolongi hita, alai seta bain arsak nirohana. Ape mace belga do holong nirohani di batatu hita. Molta bereng di berena narugion di mali akut sadili pat orang wisi di haolongi di bata. Molo di pedan baru muse perjanjian baru taboto do songo dia di bata maka haolongi hita. Sampai di leon anak nga Tuhan matean asam balua hita tak kolong irohai alai tak sadari do holong irwani de bata natok tom maka holong hita jadi yang kosong amat dokon nasugutu do kosong non sebetulnya molo tabereng pamana di perande baru ya Tuhan Yesus tu si Petrus Izuku Tuhan Yesus si Petrus. Petrus, holong dorham dia winna. Halus ni si Petrus, dibutuh hori takas, holong doraku tuh. Roh Tuhan Yesus atong gembalakan, parmahani ma akka biru-biru winna. Jadi mula songona hupa balik pertanyaan ini. Dan Tuhan Yesus manukun, alai hita memanukun. Tu diri ta sendiri. Holong doro hatta tu di bata. Lalu siapa maju? Bagi ramu. Holong doro hatta tu di bata. Bude tar kolong doro hatta. Nak peso diukapok kamu. Alai memang holong ni rohata ni tu di bata songod dia. Songod dia do lokta holong ni rohata tu di bata. Ino kayak persoalan. Hamu kanina olongan huilala bolo holong ni rohata tu di bata sarupa dui dohot boni nani sabur tu batu. Tumbuh dia tapi dia tidak mekar karena akarnya sedikit. Urakna sedikit. Acuga rita cabut ilopani buni nak pinang marurat buido tercabut. Murak aladang mengakar urati. Ibu itu cabut tersongoni mahula holong rohata tu di bata. Bu itu cabut, bu dicabut. Bu dibuat setani sude holong rohata tu di bata gabi masuk ke hal-hal duniawi. Tuh gasa, dicabut, holong nirohai. Alanya apa? Alanya benar dicabut, tidak mengakar. Jadi kasih Tuhan itu tidak mengakar dalam kehidupan kita. Molo hurokon tidak mengakar kasih Tuhan itu di bagasan kita, ya perbuatan kita pun untuk Tuhan tidak begitu kelihatan lagi. Artinya, budu dono kurpani. Soal holongon, mulu dia holongi hoa, bahu holongi ho. Artinya holong mengalak holong, songoni. Buidu songoni, mulu dang mengakar holongi. Jala, nasugut turukon, jangan menuntut orang lain maka holongi kita. Tapi kita menuntut diri kita untuk mengasihi orang lain. Unak tatutut halat mabenading ketu kita. Alai hita ma menuntut dirita asama benedinggan Tuhan. Molodang arong holong niroha di dia pe. Molodang arong holong niroha di dia pe. Ikon arok perpecahan. Ala holong nirohai dan ditadok perpecahan sebenarnya. Itu menaudokon molodong holong niroha di hita manang na di dia pe. Di tongani rumah tangga pe. Walau dangarong holong ni roha, omong kosong, keropos, omong kosong di. Jadi holong ni roha itu sasitong na
napaturehon sudi akka perngulun ni tahun nama kapursai Tuhan ya holongi rohai sabing udah ngarong nasi. Jadi macam bagas do molo macam gudang do hatorang taring tu holongi roh molo pagajangota. Hala Israel dang mangakar bi holongi rohai nak kiningani ai buhado ho makka holongi hami menderita do hami songoni. Malah gabi di palialia di bata. Malah di bayi naka ya nasosi bayi tu di bata. Gabi songoni di patupa ala Israel atong sona rukoni do ala dang kita holongi rohani di bata. Sasektonna ido apala na belga siam maliakion asa tatadda holong ni rohani debata tu hita. Duk tatadda holong ni rohani debata tu hita, dang songoni tinggal diam hita. Tahu. Dak tinggal diam hita. Alai duk tatadda holong ni rohani debata tu hita, ikon ta respon holong ni rohai. Holong ni rohani debata ikut ta respon. Kita harus baru don di hata batak respon. Ya ikut talusi ma olong ni rohani debata tu hita marhiti-hiti pabainata. Siapa pabainata ma terida bahwa kita mengasihi Allah. Ima responsnya kita. Munang taruk taholongi debata alai holan namar soali hita. Baik di rumah tangga, mungkin di gereja, mungkin di organisasi nasi, bisa. Alani anak king, hula ki musim adokon. Ala memang dak tatad holongi rohan dewata tu kita. Jadi mau tatad hula ki musim, mau tatad holongi rohan dewata tu kita harus salinai harus kita respon holongi rohan dewata. Marite pabainata. Akah mana nek si bainota. Marite holongi rohan dewata tu kita. Udang. Macam gudang. Perjulu ikut rendah hati kita. Manang na pangula pi, manang na badita pi, manang na jago pi, manang na sojago pi, manang na isima. Molo mengerespon kasih Allah itu kita harus rendah hati pada Tuhan. Naki kubaca ada contoh di Minggu pagi. Na julu tiki lau sekolah kami, rakdo kami dot suami ni inang uru barus, perdita terigan, ipi haru perdita di sana. Jadi buat kami ma tempat tidur, palbet, buat kami ma dituruni dek, tiki kapal bengawat deh, geleng do kapal. Jadi ubekama tempat tidur. Tempat tidur si teriga tiki agak tukijang, au di son. Tapi adong dituruni palbeton sada halap. Di mana di situ karamudu mana sih? Nama tua. Saumuru sonari marai. Nama tua mana rupanya. Jadi mercedek kami marga teriga mau rokon nate. Marga teriga ninna au tegalong neko. Nek tu dioin amang nek Jakarta. Tujuh ini anakku. Anak noker itu di bandara. Nama bayi nahai. Ini maka region di bandara. Mabai parkir pesawat. Pedek cerita, dung lilik kami rupani marsaur. Wajak memana tu gijang. Dang do perdita itiki. Wajak memana tu gijang. Eta tu gijang amang. Ardel-delan ko, oleh mana kita inna. Dung lawa kami tu gijang. Saya ama si majujungo songono buti. Mamereng lauti dangaruk terida pulo. Hau pirak terida. Tiko songoni birengon dangarung manangahan. Orang saya suku-suku turohana. Molo tenggelam kapal tudi doha min narwana orwa. Benuruk songoni terakhir suku ni mana? Terpaksa merupanya suku ni mana? Itu imana amang Tegalung molo
Tanggalak kapalo tu dia ruhi tena mana. Bahwa mana nggak tu dia honiku. Pastor langai honiku. Mati doa kena mana. Ya udah nggak jelas. Mati doa niku. Jadi itu emana matu autiki belgadu di bataten. Isi Peter di mana habelgaun di bata. Belgadu ati di bata mana. Belgadu holong nirohan di bata. Molo mate hita isi mamanolok kita molo su dibatain na mana tiki isi mamanolok kita molo su dibatain na dido emana mato amang sampai di mana amang mulai yon ko marminggo na seliling udak ya marminggo awan aku koto manangati ko si marminggo mana dak sauta kami kan nah cara itu saya lihat ya baru dia mengenal kasih Tuhan itu setelah dia melihat sesuatu yang tidak masuk di akalnya. Setelah ada sesuatu yang tidak masuk di akalnya. Jadi gudang do hita songoni, al moloso masuk di akal tak, peduli tak isi. Apa lah tak peduli honi. Apa ima belgani holong irwane debata tu hita nasuta tedda. Jadi ulaki musim madukon. Ikut mengakar do kasih Tuhan ini di dalam kita. Kalau dia sudah mengakar dalam hati kita, saya yakin dan percaya kita akan hidup di dalam sukacita. Kita akan hidup di dalam kebahagiaan. Dan saya nak ikut dokon arong turut niroha. Marturut niroha ita tudong atta. Apa dua hon ulala pulau wajari ita ngasudi ita maboto songo di dolong niroha. Holong nirohaon harus berkorban, harus mempunyai pengorbanan. Buamai rohamuna di batama kaolongi ita, makolohamu makaolongiau dikorbankan ise. Tuhan Yesus. Anggo songoniba merasakan, layakkah saya untuk menerima pengorbanan itu? Layakkah saya untuk menerima kolong nirwana soni belga? Tapi gait itu di kita kan, paling hari hama mati kita merasi roa, paling Natal. Anggur di hari-hari do, datuk kita ingat tolong nirwana di batana belga. Namanya sadusat talani Tuhan Yesus. Artinya holong nirohai harus mempunyai pengorbanan. Jadi holongi rohana mempunyai pengorbanan on, saya harus mampu mengampuni orang lain. Saya harus mengampuni. Harus mampu. Ima maul li holongi roh. Mengampuni mana maul dah. Ngawampuni nian imana. Alai hatane dok ngai. Saya tunggu pemian di bagasan tetek kuina. Dia mengampuni songoni anggo tunggu. Mien hacik nirwa di bagasan di mana? Patiko sing. Holong nirwana semu-semu deh. Asubui berengon. Alai mau dokon lagi musai holong nirwahai ikon dapat mengampuni orang lain. Oh holong nirwahai ikon dapat, ikon bisa, ikon bui mengalah. Kalau dia lak batak mengalah, bui doh. Anak mauli mengalah. Arun natikos. Darong nautikos ya nau. Arun natikos. Jadi mengalahon sebetulnya memang mengalahon ikut dapat pasu-pasu. Jala menang. Itu nama niup namanya di bagasan holong nasi dipata. Ikon ya mengalah. Mudur riba. Mula mudur kurang do halamat dokon italu kan? Tapi tahu. Mula mudur yang mana monang ge. Bui buat contohnya sada mudur na monang. Ibaratnya tarik tambang kita. Mula maju di hita pasti do talu kan? Pasti. Kalau tarik tambang. Alai mula mudur hita berarti nggak bui tarik. Kalau tenesan monang maita. Itu nabui monang, namuduri. Jadi mengalah dia pasti menang.
Ima soal holong niroha. Baru na berikum se holong nirohai dan mangulu di bagasan kesombongan. Dia hidup di dalam kerendahan hati. Marturut niroha, tudongan marturut niroha, itu sudah. Apalagi di keluarga kan. Molo sempat dan adong holong niroha di tongah-tongah keluarga. Yakin mahamu tuan nami. Inang. Yakin mahamu. Dan adong las niroha di sini. Molo sempat satu kipe dan adong holong niroha di tongah rumah tangga. Yakin mahamu. Kau susah. Alanya. Ala. Apalagi suami ya. Maaf dulu kepada suami ya. Apalagi suami dan bui talu itongan rumah tangga. Iko monang go torusi. Ola nalani hodo mabba ini gabi songonon. Gabi songonon nina. Tapi sui sasitung na ibarat na songonaw man yan. Abu-aburu aw. Lo mo nirohakku do ikon ulahonon ni istriku. Tidak. Ako lalu mo nirohakku nang ulahon ni istriku. Lo mo nirohakku pe ko budu di ulahon. Ina terjauh. Alai marhite-hite holong nasihat di bata. Jala mau holong nirohai dak kolam mamereng mana yang salah. Tidak. Tapi jolma suarung nasikop kan. Suarung nasikop. Sudah dia mempunyai salah. Jimulo na salah do perjulu hubereng. Pasti tu gijang salah manut sudi. Jidak songone. Kolani aku boto mang na kaya jami tahun la julu sone. Ya ikuti seminar ni se Jerman. Analisa psikologi warna. Kuti hidup si Jermanon rupanya kan. Muraro sebetulnya mabek halak Batak. Gabi talu jala martor niroha inna murado inna. Herda tiki mabigi ulasan ni mana. Iru imana songono. Bolo halak Batak. Adong ko istilah ni halak Batak unang situluk mata ni orboin. Unang situluk mata ni orbo. Iru imana rupani bolo halak Batak perjulu doang kato ni mana. Baru pe tatudu kesalahan naina. Molo tahen naraku. Molo tangkat talak Batak sakilo tangkat, terebuh musa imano 9 kilo dang mangaloin na. Dang mangaloin na mana tuh do. Aw sa wingot do molido kinata tu aw hayb sa marjomita rapan di jebu. Ido imana taktebu na king jamitang. Inna. Ya udok sa tabi rupane angguri bagasana tetek ku ngasay mangalo. Saya mangalo. Alido imana musi, dakta pun nak kijamitan. Harung tulu lipat do imana. Keluar ma asli nai. Keluar. Apa mau tamu para selasa do? Aku ngapi 7 tahun teologi. Itu ramai ibu tu menilai jamita. Salah kan? Apa mungkin tohor ne dok ngai dakta bu jamitaki. Nah itu. Jadi ulong nirohai kon arung tor niroha. Di hita sudi asabui mardalan. Akalas nirohai di tongah-tongah ni rumah tangga ta. Kabidang mangulu di bagasan kesombongan. Mularu kesombongan ni ima alo ni holong niroha. Mularu kesombongan nirohai ima mabik kita egois. Egois. Dan bu kita ya bergaul bersama-sama dengan sesama kita di dalam kehidupan kita. Alai mulong hula ki musai muladong holong nirohai di tongah-tongah ni ngoluta. Kita bisa mengampuni orang. Kita bisa ya merendahkan hati dan boleh bergaul dengan baik bersama-sama di bahasan holong nerohai. Imana pinangi dunia jamita otu hitam molo di perande baron. Jadi ala Israel hulaki muci ala Israeli tak peduli betu di bata ala dok dangarok kolong nerohai di bata. Tutu do dangarok kolong nerohai di bata tu hitam taktik kosi. Saya akan dan percaya sampai saat ini
Allah terus-menerus mengasihi kita. Cuman kita sendiri yang tidak mengenal kasih itu. Jadi mulu di epistel tanah kiningan, halak namian di bagasan holong, ima namangian di bagasan debata. Jala ido namanadda debata. Atong mulu sutarung holong nirwadi ita, latatadda debata. Ale mularung holong nirwadi ita, baru kita mengenal Tuhan. Kalau kita sudah mengenal Tuhan, saya yakin bahwa kasih itu tinggal di dalam kita. Tuhan ipe mangulu di bawah sarwata. Uzukum majuang. Isi mahya martangiang sekita. Madokon Tuhan pargugui mahami mangulahon holong ni roham di ngulu nami. Holongon macemol do ulaunotono. Macemol. Arong ko siya kita naman ang yakot song ini di nguluta. Tuhan, asiroham, siya parguguy mahami mangulahon holong ni roham. Mungkin jarang, mungkin ada ya, mungkin jarang. Jadi upang itu kita perjulu martangnya kita, ini maju perjulu tatangnya kon Tuhan asiroham. Pargugui mahami mangulahon holong derham. Bapak masuk tuak katang yang nasing. Mana ngatu dia pitang yang terserah lah. Ale perjuli mataduk pitang yakta, perjulu lah martang yang Tuhan. Asiroham. Pargugui mahami mangulahon holong derham. Miam maho di bahasa kami marhite-hite holong mo. Jarang walak martang yak song. Jarang. Ale upang hidup song naruk makining. Kalau martangnya kita perjulu ma tatangyak ko ni asa pergugu itu hak kita mangulahon nerawan di bata. Jadi marilah kita hidup di dalam kasih Tuhan. Nak song Israel libe kita manukun-nukun song dia ma makaholong hai menderita roham tak song ni. Kalau Tuhan itu bebas, dia mengasihi dengan caranya sendiri. Bebas dengan caranya. Cuman kita aja yang tidak pernah menerima apa cara Tuhan mengasihi kita. Jala tetap di mana riti holong di bata. Karena marilah kita hidup di dalam kasih Tuhan supaya kita rendah hati, kita bisa mengampuni, kita bisa melayani orang dan seterusnya dan seterusnya. Amin. Martang yang baik. Mau lihat meriho Tuhan. Ala rodoho di tonga-tonga nami mariti ti atam di bahasan sederia pasu-pasu mahatami Tuhan gabingulu nami tuh tagugud di hami asabui hami Tuhan masih haulongan mariti ti ulu nami ajari hami Tuhan asahubo tu hami toktong pasangapoko mariti holong nerohami. Lasong ini mali Tuhan, kupasatami tuho pangulan ni huriam di GKP Peranggulanon. Siapa dita satu seksi-seksi. Nakarejo na mga roha melayani di tengah-tengah ni huriam. Pasu-pasu manasida Tuhan, marturuk ni roha lau melayani di tengah-tengah ni huriam. Jala pasu-pasu nasida di ulau siapa hari. Sabu itu tong gut las ni roha di nasida Tuhan. Jala sadar roha nasida sudia kapangulan ni uriam di GKP Peranggulanon. Lau melayani aka anak do burum nadong di uriam. Lasong ni Tuhan martangnya kami tuho tu aka inanami naung mabelo manang na ama na mabalo. Pasatay man na sida Tuhan. Ho managabi ama manang ina. Itong-atong ni keluarga na sida. Mga leong gugu, hahipason, tiur ni pikiran, do tiur ni roha. Jala totong na sida Tuhan, marpangucad dia tuho, di perdalanan ni hari-hari ni ngulu na sida, di hari-hari Tuhan. Lasong anima Tuhan,
Aka paparan nasida pemanang di dia, saya homale Tuhan, nama masuk-masuk. Lasong nima Tuhan, aka anak ni Huriam, ikai perang bulanon. Nasuda pota kerijo, dohot nasuda potan teman hidup, pasatai male itu hatuho. Saya ho mana patongot-tongot to kerijo di nasida. Ho mana patongot-ton teman hidup di nasida manang na bawa, manang na buru pe ale Tuhan. Samarlas nirwa nasida totong mamujiho. Lasongonima keluarga naso dapat keturunan depe satu sedarion. Asiro hat Tuhan. Pasata minasida tuho marhiti tangyangon. Saya homali Tuhan nama masu-masu nasida suami istri pasikopon akan narekod di nasida Tuhan dot kesehatanna asabui nasida majalo paso-paso siakko marhiti keturunan sileonommu tu nasida le Tuhan. Lasongoni manang akay anak nami na marsikola na sorap do tami, narap do tami, manang didipe na sida upasatami tu le Tuhan. Sayo man nama masu-masu mga leo bisu kapistaran tu na sida sabuy tariu tu na sida aka pelajaran na dipasat tu na sida Tuhan. Saksongoni mu ce upasatami tu Tuhan aka namasahit. Mungkin adong sederion natong ro tu ibadahon dohot na orang sehat. Tuhan jama ma pamatangna. Lau pamalupon nasa sahit sa pamatang nai. Asa marlasi roay mana tong beribadah di ngananon to katikinanero. Aka nadirawat di Jabu, mungkin nadirawat di rumah sakit, manang di dia pilih Tuhan, pasatami to. Saya homa nama leong gugu di nasida, dohot hahi pason nasakwe. Asaboy mulat nasida Tuhan, beribadah rabdo tami tingananon mamuji pasangakon guarmo nabadiay. Asima roham Tuhan, budang dope nasubuy taruk kapok kami marhite-hite tangyangon. Alay Tuhan, sikop do diho ahana ini aseolan ni rohanami. Asima roham, leom may dihami le Tuhan, obar tulon roham. Atok si samalusan namin agurang Tuhan. Mauliate mariho, uluy ma elhelik pamujian nami otuho, marhite-hite guarnya anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Sudena
pasaton piliata tu di bata, paborati tamariti hiti atana namado. Alai unang marnalu jahita mabahin na dinggan. Ay namanggotil lo hita muse ditikinay. Anggoso pargali hitan wain. Amin tapasat ma piliata. Ring Mahita Jongjong. Pasat mapilianon tu di bata artang yang maita. Ali di bata amanami tadi bermagijang di parato rohanami do sian uduk ni rohanami odo mualina saulibasa na mauliutus. Di sonu pasatami do pilihan hamaulia teon nami tu saya jalo jala pasu-pasu mapilian namion asak bidalan panidangion. Parsauran dot ulau na siniroha di huriamo. Bahema ngulunami gabi pilihan na ubartulo maniroham. Jala parsidohot parohon harajomu, holong hasitongan, dot hadameomu isadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite tobdim. Asa say toktong madok mauliate hamito di bagasan kuare anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hallelujah.
di Benua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaumu, saya saut malomane roham di Benua Tongaon, songon na di Benua Gijang. Leo madihami sadarion, hangguluan siapare. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togio tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Bagasan lasni roha, gu dame na siat debata, jalo hamuma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondakon Tuhan debata buhina tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata buhina tuhamu, jala di pasaurhon madamena tutod di munabi. Satokin masuk saat teduh sambil berdiri. Kita masuk saat teduh. Mulai. Amin. Shalom di kita sudah. Selamat hari Minggu.